Сначала природа. Смотри, что это пробуждающее. Вот волки пошли, да? Yeah.